Manipuri loan na mai tamna na ba madi department khudin na cherol thok pada Manipuri loan da su thok kadam na Manipur lenga na lauza ki warep thabak ta on thok ta na lairi athu matam lenga na lauza ki warep singa se thabak ta on thok aning haina Mairoi Lof Manipur Students Federation MSF ki mai kai digi tamlak li Mairoi Lof asigi kuntaret subam po kumon ga mari lena na wafam se MSF ki president Hizam Rosen na fongdor ki banai Imphal West के क्वागतेल थरोजम लेकाय दे MSF के ऑफिस त पांगतो के थरोम दु मरि लेना ना माइरो सिंग ओइब लेम ना ईपीबी की केमम पांगतो के माइरो लुबस के प्रेसिडेंट असन मका तारदुना लमदम सिग ओइनसु मसागी लोल मयेक सनबी लैरे अदबु लमदम सिग ओइना फाउनरोल ओइब मणिपुरी ना माहि मसिन तमगदबनि हाइबगी वाफम लैरबसु लैंगाकसना मिराइदुना लैरे हाना पेन फोंदोकली लोइना The Manipuri official language 1979 the yauriba provision sing sana handabagi mami tari habi wafam Roshan thamladuna ekasigi matung ina class 1 gi 10 fawda Manipuri da mai tamgadabni habigi wafam laiki adubu ekasi MN tawruba matung graduate fawba Manipuri loan na mai tamnan raba hairaba su thabak ta onthok pa laitri fongdoki Furub amagi lol amadi culture mud privacy yellow furub mud narbagi maram oigani fibam masidagi kannan raba miampuna iyo hauduna thabakta onthongnan bagi matam yaure hanu su fongdoki tharamada amuko gi president Sorokhaibam Sanjoy Poire Lemerol gi president S Memcha PSO gi advisor Mohammad Sirajuddin Amova gi president Y Kunjarani yauna MSF gi president amadi advisor oiramba mioi ki asu sarugya Mahi masing tambada lyric sing amade reference book sing ade competitive exam sing gi lyric sing asi akhoi gi ima londa Manipur londa phanganabagi thongthang amasu koi lokhar mathok tai ngasi bokta Manipur da the Manipur state textbook board ngasi bokta linkhatpagi akhoi mami tadri masina kaigumba board asi lairagadi lyric sing asi quality maintain phajana tawrakani writer sing author sing su pungning changna iraklam matamda akhoi mahi masing tambak matamda mahiroi sing yam kanaba ma phangani class 1 to 10 gi puthokliba lyric textbook sing asi tongan ba private farm sing amada namhan Maram or Kanda, lyrics adu quality meten togdaba, like Pangdabagi Awaba, lyrics adu price in an Apsalaga, John Gibagi, Kurimang Kangare.